Mara tesram marra, ggiɣ-d ij uɣennij, drus i t-issnen iwdan. Wenni iɣennjen aɣennij-a d ij nsemma d ij umeɣnuj, d ij umari, d ij lkatib, d azrawi, iqqa cciɛr, itegg lmusiqa, itari, d lkatib. Walakin, mamec nniɣ, rexxu lqalil wa lqalil Irifiyen i t-issnen. Nessawar danita x ij umatneɣ, yuca aṭas ma i Arrif, yuca aṭas i Trifect, idafeɛ aṭas x tmaziɣt zeg wami yeǧǧa, umatneɣ iruḥen rexxu 3 iseggusa zeg wami, u aqa-neɣ semma di ddikra wis 3 n rraxat-nnes. Umatneɣ Muḥemmed Caca. Mamec nniɣ, Muḥemmed Caca, drust n aytmatneɣ i t-issnen, drust n yessetmatneɣ i t-issnen, walakin fi lmuqabil, marra ssnen wenni umi qqaren Ḥakim Ziyyac, i yeǧǧan d ij lxain, semma i Arrif, lxain i Hulanda i s-ikcin ifassen. D wa d lmaṣir, semma Irifiyen ibedden ig Arrif, i ixsen Arrif, i iɛawnen Arrif, i idafɛen x Arrif, i yeccin aɛmud x Arrif, rebda lmaṣir-nsen d lihmal, wa xasen nessiwir, wa ten-tfekka, wa ten-tida. Lmuhim, ad nessiwret cwayt drus x umatneɣ, semma ij umɣar d ameqqran, ij lustad d ameqqran, qqaren-as Muḥemmed Caca, yemmut di 2016, 3 iseggusa zeg wami. Netta mmi-s n Cebdan, zi Qabuyawa, am netta am Irifiyen marra, semma tuzzer-d xas ssiyasa n liḥtilal d listiɛmar aɛalawi, istaqerr danita di Hulanda, yuwi-d rubbama twara tamezwarut 25 sna wa yarwaḥ, yarwaḥ deg 2003 niɣ 2004, zi ssenni yeɛqeb-d wa yarwaḥ ca, armi yarwaḥ semma s raxat yemmut. Muḥemmed Caca, ṣṣaraḥa semma nec tuɣa ssneɣ-t d ameddukr-inu cexṣiyyan, nemsaga, ɛawed nemsaga, nessiwer, ɛawed nessiwer, semma ɣa-k-id s dikrayat. Lmuhim, nec mi zemmaɣ a xas iniɣ, wa kadalik ssiwreɣ cwayt ig ij n tawmat. Smeḥt li. Ssiwreɣ cwayt ig ij n tawmat, yessen-it semma ktar zzayi, idda akid-s ussan imeggura netta zi Hulanda, iɛawed-ay-d cwayt semma rubbama d netta ɣa iniɣ iɛawen-ay ci ḥaja di lmuḍuɛ. Lmuhim, mara nessiwer x utaras-a aṭas, wa nzemmar naweḍ a xas nessiwer anect istahec n wawar. Muhim, Muḥemmed Caca, ij n linsan, semma d pubri, zeg wami yeǧǧa wa yeggi la tudrin, la yagra, la, semma yeqqim ixeddem, itari, idafeɛ x Arrif, armi yemmut, wa d-yejji la lirt wa la hum yaḥzanun. Netta mara tuɣa yeḥḍar di ca n liqa, ca n nnedwa, ca n umsiya, ca n ḥajet, itas-d, xmi traḥen yinni t-id-istaḍfen bac a s-xeṭṭsen lmerkub, iqqar-as: jmeɛ ixef-nnec, xzar ma is ɣa tekket. Netta ɛemmas wa yeṭṭif tinɛacin x ca n ḥajet yetɛelleq lamr binniḍal x Arrif. Wa tuɣa déjà nessiwer x manaya, xmi ɣa tawḍeḍ ad teṭṭfeḍ tmenyat x nniḍal-nnec, danita mamec inna lab rruḥi n Lhind Ɣandi, inna-c danita ad tafet dakkared murtaziq. Lianna linsan itamnen s ij n lqanaɛa, itamnen s lmabadi, ɛemmas ad iṭṭef tmenyat x ij n ḥajet itamen xas. Am yijjen matalan, itẓačča niɣ itẓumma niɣ itamen Sidna Ɛisa niɣ zi Sidna Musa, wa zemma taḥḍa txeṭṣeḍ, lianna aqa din ij uxeṭṣ nneɣni qqaren-as axeṭṣ n Ṛebbi, d netta ɣa ixeṭṣen. Maɣar? Min ziyina d lmabadi, d liman, d lqanaɛa. U tawmat Caca, xmi yetɛelleq lamr x Arrif, d Arrif, ɛemmas wa yeṭṭif tinɛacin. Wa yetyegged ura d ijjen, walaw semma ikellef-as manayenni tudart-nnes, zeg iwdan imezwura semma idafɛen x listiqlal n Arrif, zeg iwdan imezwura i s-innan i Muḥemmed Aɛalawi: jmeɛ rɛeskar-nnec, jmeɛ reḥnuḍ-nnec, qa Arrif ɣas ayt bab-nnes, d nitni i dayes ɣa yeddan, d nitni i t-ɣa yessuyuɛen, d nitni i dayes ɣa yarren mezri. Lwaṣiyya-nnes tameggarut, Inna-s marra semma l'irt-nnes, l'irt-nnes ttaqafi, lkutub-nnes, d mejmuɛa semma n ddawawin, d lkutub, d lmu'allafat. Inna-s fi ḥalat mara tezzenzem-ten, inna-s ttmenyat-nni, ad zaysen tmewwalem iwdan di Arrif i ixeddmen x Arrif d tmaziɣt. Danita wa yuqiɛ ura d ijj n ḥajet zi manaya, u lwaṣiyya-ya wa tfeɛɛel ca, wa d as semma qa neggʷad xas nessiwer cwayt akter. Nniɣ, inna-s semma min d ɣa yejj tinɛacin, semma zi l'irt i ɣa yezzenz, ad zayes ɛawnen iwdan irifiyen, i wa ɣa yeǧǧi ca min zi ɣa mewwlen lkutub-nsen, lmadaris-nsen, d lbuḥutat-nsen. Idafeɛ aṭas semma x tmaziɣt, icarek g waṭas n nnadawat, lmuḥaḍarat, lumsiyat, lmasirat, lwaqafat. Walakin danita, labud ad nesseqsa ijj n ssu'al, ad nesseqsa x llejna itwaggen di lmaraḥil n rmukt-nnes, wa yessin ḥedd llejna-ya mani teǧǧa. Kadalik nesseqsa x lwaṣiyya i d-yejja caca yetɛellaqen s l'amr annahu ttmenyat ad mekcent i yiwdan imeḥḍan yarezzun deg yiyya n Arrif niɣ deg yiyya n tmaziɣt. U min d ay-d-yuwḍen belli tawmat semma Caca, ccahid Caca, tuɣa yeggʷad ɣas nnuṭar, bac ad as-yari lwaṣiyya. Mani ɣa yegg l'arcif-nnes marra, walakin di ddaqa'iq l'axira yuqeɛ lmacakil, yuqeɛ xas ḍḍuɣuṭat x Caca, rubbama qa twari bnadem xmi itiri ɛla firac lmawt, aṭas n lmawaqif itrajaɛ daysen, aṭas n, semma xarṣ-nnes wa itiri ca d wenni xmi itiri ifaq 100% qbel ma ad yuḍa ɛla firac lmawt, ggin xas ḍḍuɣuṭat, qa neggʷad ad nini wi xas iggin ḍḍuɣuṭat, d maɣar i xas ggin ḍḍuɣuṭat. Min bayn semma timesrayin semma n ttarix-nnes, annahu semma tuɣa din ijj n ccexṣ netta ɛemmas wa kis yemseḥmer, ɛemmas wa t-yeqbir, tuɣa yetwara d ijj n lxa'in i lqaḍiyya rrifiyya, wenni umi qqan Ɛebdu Lmenbhi. Ccexṣ-nni umi qqan Ɛebdu Lmenbhi, tuɣa ɣas ijj n muckil cexṣi ig tawmat ccahid Caca, walakin umi ɣa yuḍa semma yemmut, uyen-as-t-id semma ka istifzaz waḍiḥ, n ijj n buḥber, semma yentaqel, semma ɣa ijj n lɛalam laxar. Danita, netseqsa wi d ad-yuyen semma wenni umi qqan Ɛebdu Lmenbhi, wac d nnawɛ n listifzaz, wac d nnawɛ n libtizaz, wac d nnawɛ semma n wejraḥ i d as-ggin i tawmat-nneɣ Caca. Ɛilman annahu mamec nniɣ xu, Caca tuɣa ɛemmas wa ɣas lɛalaqa bilmuṭlaq, u ɣas zayes lmawqif zeg wenni umi qqan Ɛebdu Lmenbhi, u mara tɛeqbem ɣa llayfat, g wussan iɛdan, nekkej-d semma ijj n lmaqal, ɛafwan, mačči bu d lmaqal, walakin ijj n llayf nessiwer dayes bitefṣil mufeṣṣel, min yeɛna Ɛebdu Lmenbhi d lɛalaqa-nnes ig lqunṣuliyya d ssifara d lɛiṣaba niɣ d liḥtilal aɛalawi. Kadalik min bayn semma lqiṣaṣ lɣariba wa lɛajiba annahu zeg iwdan i t ɣa iqabren ɣa umeggaru, bac semma qarrben ɣasen ɛmada, bac a xas iran di reɛqer, bac a xas aṭṭan, bac a s-acan marra l'arcif, ntaf wenni umi qqan matalan Jamal Lkettabi. Danita, Jamal Lkettabi, d ijjen qqan-as Ḥafiḍ Aqelluc, yina ktin Caca ijj n twara, deg ijjen semma, deg ijjen n lqehwa, ɛeddan xas, ktin-t, ɣa umeggaru, subḥan Allah, ad nqerben wussan, ad asen bac a ɣas qarrben, li'anna ssnen-t aqa di lmawqif n ḍḍuɛf. U nessen illa manaya bi ayadi, semma bi ayadi xafiya, aqa din wi d-isseggwan manaya, wa ɛezzun ca, a ɣax yiri ijj urifi zi lḥajm n Muḥemmed Caca, bac ad yejj semma ijj n l'irth thaqafi wa ḥaḍari wa insani, a zayes iɛawen semma lmujtamaɛ, cceɛb n Arrif, niɣ cceɛb n Amaziɣ, niɣ d cceɛb semma linsaniya jamɛa. Kadalik, ijjen qqan-as Ḥusayn Akerruḥ, zeg Zermaḍ n twari d lɛurubiyin, wanita tuɣa ɣas ijj n muckil d ameqqran kadalik ig Caca. Maca umi ɣa yemmet Caca, ad yas wanita umi qqan Ḥusayn Akerruḥ, ad yadef g ijj n lmu'assasa tuɣa yegg-itt Caca, tenni umi qqan mu'assasat Iẓuran. Rxu lmu'assasa-ya wa teǧǧi, wa ɣas ra d ijj lmuhimma, faqaṭ tnuffan dayes, tiran zzayec, li'anna xmi tseqsiḍ x l'arcif, qqan-ac qa l'arcif aq-t ɣa mu'assasat Iẓuran, neccin nessen illa wa din bu ca n ḥajet, Qqaren-as mu'assasat Iẓuran, din faqaṭ ttalaɛub s yismawa bac ad daysen nuffar, mri ma narzu x l'archive n Muḥemmed Caca i yeǧǧan archive n Arrif, marra Irifiyen ttwassen dayas, srusan-aɣ-d semma l'usṭuwana-ya, srusan-aɣ-d ixarriqen-awa, srusan-aɣ-d semma rqwarb-awa, ɛla asas qa min d-yejja aqa di mu'assasat Iẓuran, u ɣzat wanita umi qqaren Ḥusayn Akerruḥ, wa ɣas adna ɛalaqa ig Caca, nhar aqa di lmu'assasa Iẓuran i tuɣa i'esses Caca, u i'esses-it semma rubbama ḥetta ḥedd nneɣni akidas, mi ixs ad yini manaya, ixs ad yini semma ggin-t din bac ad iḥḍa, bac ɛemmas ad naweḍ ad nesseqsa, u ḥetta mara nesseqsa mu'assasat Iẓuran, wijj d-ɣa yukcen lexbar i ticcact i d-ijjen, aqa-t ḍidd lḥaqiqa, niɣ aṣlan aqa-t din ɣa daxel Iẓuran, bac ad isnuffar x lḥaqiqa, ad isnuffar x tidet n l'archive n umatneɣ ameqqran-nneɣ, wenni umi qqaren Muḥemmed Caca. Kadalik, nhar umi ɣa yaruḥ Muḥemmed Caca, tuɣa xas bandu n Arrif semma x nneɛc-nnes, niɣ x rmeḥmer-nnes, niɣ x ssenduq i di twas, i di miksi. Ntlaḥeḍ umi ɣa iḍar di Uɛawir, nufa wa din ca, mamec as-qqaren, bandu n Arrif itwakkes, u neccin nessen zeg iwdan i kis iruḥ nessa, iruḥ kidas Jamal Lkettabi, iruḥ kidas Farid Ulad Lḥsen, mani ma yeǧǧa ca lmuckil, mani ma yeǧǧa ca n lfilm, mani ma yeǧǧa ca lmesraḥiya, mani ma yeǧǧa ca n lqareb, illa wa taf tnayen n yiwdan di rwesṭ, subḥan Llah lɛaḍim, wa ssinex yina ma yestekkin, ura win d-issekkan, ura win isxeddamen, nec wa s-nefhim x yina, yina semma tuɣa ɣasen lmuckil ig Caca, mamec nniɣ kktin-t, ɛeddan xas, ḥqan-t, ɣa umeggaru d nitni ɣa yasin ad t-ssiwḍen bac ad inḍer, u nniɣ-awem l'asbab, nitni qarben ɣas لسبب واحد, qarben ɣas bac ad stewlan, ad ggen lmuṣadara, ad acan, ad ggen rqwareb i l'archive i d-yejja Muḥemmed Caca. Idan, kadalik iwdan ilaḥḍen iẓrin, nnan ussan imeggura-nnes n tawmat ccahid semma Muḥemmed Caca, bac ad traḥed semma ɣa sbiṭar mani tuɣa meskin ussan-nnes imeggura, wa tzemmar din tadfed. Ixess ad tekked x Jamal, ccɣer n bulis, ccɣer n l'amn, ccɣer n rɛesba, ggin-ac semma frontière, ggin-ac din ddiwana, bac wa tzemmar ad tawḍed ad kis tessiwred, ad teɣzad min iqqa, ad teɣzad semma mamec itfekka, ad teɣzad lwaṣiyya-nnes, bedden-ac ɣa tewwart, memnuɛ a ɣas tqarbeḍ, as-tinid d umatsen, niɣ as-tinid semma d ca n ijj zi lɛaila-nsen, u nitni nessen wa yeǧǧi ca la zi lɛaila-nsen, ولا هم يحزنون، فقط مخطط مخابراتي مخزني, mamec nniɣ من أجل ad stewlan x l'archive n Muḥemmed Caca. Qbel ma ad kemmrex awar, qqarex belli istiɣlal bnadem di lmawqif n ḍḍuɛf, ij n lɛamal xissis, ij n lɛamal semma jaban, ij n lɛamal ɛemmas bnadem i yeǧǧan d l'insan yewweḍ ɣer lmustawa ɣas ḍḍamir l'axlaqi wa l'insani, ɛemmas ad isteɣel ij n ccexṣ aqa-t على فراش الموت, izemmar ad yini ay awar, izemmar ad yasi ay mawqif, izemmar xas tesseɛdud ay mawqif, maɣar لأنه wa itiri ca في كامل قواه العقلية. Wis tnayen, semma الإدانة الشديدة أنه yina umi qqaren اليساريين العروبيين ḥawlen ad sseɛdun مجموعة المواقف semma x Buḥber niɣ x ljutha n Muḥemmed Caca, ومن بينها أن الكلمة tameggarut itwannan din di tta'bin-nnes كانت awar steɛraf, u manaya nessen-it illa ɛemmas ad t-iqber Muḥemmed Caca, i idafɛen tudart-nnes tekmer x اللغة الريفية, d اللغة الأمازيغية, d lhuwiya n شمال إفريقيا عموما. وكذلك qqarex belli l'irth n lmutaqqaf, l'irth n lmufakkir, l'irth n lkatib, l'irth n ccaɛir, wa yeǧǧi ca d l'irth cexṣi niɣ ɛaili, walakin itɣima إرث إنساني، إرث حضاري. S uyenni neqqa min d-ijja Muḥemmed Caca ka Irifiyen nettwas dayes marra. Danita neṭraḥ ssu'al x wenni umi qqaren Jamal Lkettabi, u ixess ad iffeɣ ad aneɣ-d-ijaweb, ad aneɣ-yini ra netta ra lɛiṣaba-nni i kides, ntettar zzayes, maci ntettar wanita u ɣir xas, labas xas, wajib xas, ad iffeɣ ad aneɣ-yini mani yeǧǧa l'archive n Muḥemmed Caca. Mara tucat, ad t-id-tessaseḍ. Mara tezzenzet, ad t-id-tessaseḍ. Mara tesket ɣa Arbaṭ, ɣa lɛiṣaba lɛalawiya, ad t-id-tessaseḍ, ad aneɣ-t-tinid. Neṭreḥ xak ssu'al nhar 5 zi 7, السيمانة القادمة, mara wa d-teffiɣeḍ Ad tweḍḍḥed i cceɛb n Arrif mani yeǧǧa l'archive n Muḥemmed Caca, aqa-nex ad neffeɣ للمرة الثانية, ad neɛqeb للمرة الثانية, arck ɣa nefḍeḥ, ad yessen wegdud n cceɛb n Arrif belli kenniw, yinna umi qqaren اليسار, semma الفاسد العروبي, testewlam x ijjen الإرث الحضاري، إنساني، فكري, semma nettwas dayes marra ka agdud n Arrif, ka agdud d amaziɣ, marra nettwas dayes. للمرة الألف, ad ɛeqbex x wawar, neqqar-as i wenni umi qqaren Jamal Lkettabi, ad teffɣed, ad anex-tinid بالحرف الواحد mani yeǧǧa l'archive n Muḥemmed Caca. Xmi d aɣ-d ɣa tjawbed, nix mara wa d aɣ-tjawbed, qa dinni مواضيع nneɣni, خاصة l'archive n La Réunion, umi truḥem ɣer La Réunion, cek tsemma d lmuxbir nneɣni, bac ad tesmunem marra l'archive i tuɣa din ɣas ɣa Mulay Muḥend di Tizat, mani tuɣa yeǧǧa menfi 23 sna, ura d wa d lmuḍuɛ a t-id-nejbed di min d-iggwan ɣa zzat. الخونة، المسترزقين, d yinni isemma ixeddmen i المخابرات الاحتلال العلوي, wajib xanex neccin ka Irifiyen iḥurriyen, ad naweḍ akenniw neḥfeḍ, akenniw nefḍeḥ بالصوت والصورة، ودائما neqqar في سبيل Arrif, ad nefḍeḥ marra wenni ɣa yukcen fus i الاحتلال, wenni ɣa ymessen lmaṣir n Arrif, wenni ɣa ymessen lmustaqbal d tiwecca n Arrif. Danita newweḍ Newweḍ ad nsala nnuqṭa-ya.